สวัสดีค่ะ le yaꞈ puiˉ mvuhˇ haw, mvuhˇ haw heh jaˇ ve le yaꞈ puiˉ chaw le. Gaˬ la peuˬ k'o le, laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ g'uiˬ a ciˉ feu taˇ nyi le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. A ciˉ laˬ na-e ve le yaꞈ puiˉ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ le, laˬ na-e kaꞈ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ nyi mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. G'a gaˬ la sheˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaꞈ tuˉ feu laˇ kaꞈ, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A naˉ ma nehˉ-oˬ, teˇ htawˇ sheˍ. A naˉ paˍ nehˉ htaꞈ lawˇ piˇ hk'aˇ shaˍ. A naˉ paˍ luˉ htaꞈ lawˇ shaˍ. Yaꞈ puiˉ aˬ, yaꞈ puiˉ aˬ le, Laˇ huˍ shi te a ve le, Laˇ huˍ shi le. Laˇ huˍ shi le. Laˇ huˍ shi le. Kaˇ awˬ mehˍ ce le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, cawˬ paˇ oˇ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ mehˍ le. Teˇ hk'e chehˇ piˇ a haˍ le. Teˇ hk'e chehˇ piˇ a haˍ le. Maˇ chehˇ piˇ k'o, teˇ hkui ngaˬ tawˇ yaw te k'o le, message hk'aw g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ kaꞈ nawˬ ve a kaꞈ, โทรศัพท์ nyiˇ hkeu le, ngaˬ ve leh hk'e na hkaˇ bon leh caˬ hkaˇ bon te ve hk'aw kaꞈ, awˬ bon te leh a ciˉ taˇ te keu laˇ ve le. Facebook hk'aw le, message hk'aw, โทรศัพท์ kaꞈ taˇ te laˇ heꞈ le, oˇ teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ law k'o hk'e, tawˆ e ve le, suˆ tawˆ e ve, suˆ tawˆ e ve law le. Awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ k'ai k'o, shu nyi chehˇ teˇ hpaˍ cawˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a haˍ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui chehˇ piˇ a haˍ le, chaw mawˇ a le. Maˇ feu piˇ a k'o, yawˇ hui ca maˇ mawˬ a k'oˆ le, g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve le. Na g'a chehˇ awˬ mehˍ le, chaw mawˇ k'o, hk'a dehꞈ maˇ te puiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ beuꞈ le, venˇbaˆ maˇ taˍ le nyehꞈ. Teˇ hkui sheˍ le, teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ le. Teˇ hkui te keu laˇ nyehꞈ, awˬ yanˇ gaˬ maˇ feu piˇ a k'o hk'e k'ai ve k'oˆ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ le. Teˇ hkui sheˍ le, te keu laˇ oˬ ve le, teˇ hkui teˇ kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ. Feu laˇ le, feu laˇ le, caˇ yeh yeh te le. Teˇ hkui law laˇ heꞈ le, teˇ hkui law laˇ heꞈ le, feu laˇ chehˇ ve mehˍ le, feu laˇ maˇ peuˬ heꞈ ve mehˍ le. Nyi ma gawˬ lehˬ te a laˇ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htaˇ le. Nyi ma gawˬ lehˬ te laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, feu laˇ chehˇ ve le. Feu laˇ maˇ peuˬ e ve le, maˇ leh le laiˉ g'aˇ. Awˬ bon jaˇ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Facebook le Hi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ ha leh k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a nyi tuˬ awˬ pon chehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e teˇ hkui law sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ nyi chehˇ ve กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. ติดตาม maˇ g'a te sheˍ law k'o กดติดตาม te, yaꞈ hk'aˇ ติดตาม te law k'o hk'e taˇ k'awꞈ ติดตาม te le, ติดตาม k'awꞈ te tawˆ e ve le teˇ pawˆ. Chi pa taw leh hk'e กดไลค์ กดแชร์ le, กดติดตาม maˇ te jaw sheˍ law k'o ติดตาม kaꞈ te a sheˍ le. Hk'e k'o hk'a shuˍ shuˍ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube Hi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ 41 g'aˇ gaˬ la law mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'e k'o hk'e Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chi teˇ g'aˇ กดไลค์ กดแชร์ le. Hk'e te leh hk'e กด subscribe g'a te laˇ sheˍ le, subscribe chi awˬ hk'e ติดตาม ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh Juˇ lo ehˉ kaꞈ g'a hiˆ keu laˇ sheˍ mehˍ le. Juˇ lo awˬ hkawˇ bvuhꞈ a laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ g'a kaiˇ ve le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui keu a laˇ law k'o hk'e, Juˇ lo ehˉ nawˬ, Juˇ lo ehˉ nyiˉ keu a law k'o le, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui keu a laˇ k'o nawˬ jehˬ teˇ tawˆ la ve yoˬ le. Oˇ hk'a shuˍ shuˍ le hk'e k'o ngaˬ hui Facebook hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ le, ติดตาม te a law k'o hk'e, teˇ pawˆ le ngaˬ hui keu a laˇ k'o nawˬ hui jehˬ kaꞈ tawˆ la ve le. Fuiˍ piˇ chehˇ ve le, teˇ hkui law daꞈ haˍ mehˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui law piˇ a haˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Law daꞈ a shaˍ mehˍ le, law daꞈ a shaˍ mehˍ. Ka ma ka daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e liꞈ ceh bvuhꞈ keu le Messenger awˬ hk'aw lo le. โทรศัพท์ taˇ te laˬ laˇ mehˍ le oˇ ve Messenger hk'aw. Teˇ hkui ngaˬ te laˬ k'oˆ laˇ k'o te laˬ hpehꞈ a le, teˇ hkui ngaˬ hpaw tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hpaw tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi hpaw g'aˇ hpehꞈ cuˇ tawˆ e ve a. Cuˇ ve ngaˬ Messenger maˇ keu. Ngaˬ ve a teˇ hkui ngaˬ te tcuh laˇ le, taˇ dawˇ haˍ le. โทรศัพท์ oˇ ve te cawˇ ve k'o, chi teˇ maˬ te hpehꞈ a k'oˆ yaˇ. เบอร์ เอาเบอร์ให้โทรเข้าที่เบอร์ Chi beuꞈ shu beuꞈ hk'awꞈ ceuˇ caꞈ maˇ hto le, Messenger hk'awꞈ teˇ hto ve te le. Naˉ uˉ te daꞈ k'ai heꞈ mehˍ le teˇ hkui le. Yaꞈ puiˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le, naˉ uˉ te feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ tcuhˇ g'a caˇ le naˍ le, yaꞈ puiˉ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, caˇ tu caˇ ve ceˇ, vaˇ tu maˇ heˆ mehˍ le, caˇ tu le. Caˇ tu laˇ. Vaˇ tu maˇ, vaˇ tu, vaˇ tu k'o, a ma te leh vaˇ tu k'oˆ leh naˍ kaꞈ, ceˇ caꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi cawˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ, Laˇ hu chaw mawˇ a shu teˇ co e kaꞈ, vaˇ tu ca k'oˆ keu laˇ leh, vaˇ tu k'oˆ ve chi a ma te leh vaˇ tu meh ve le naˍ le. Maˇ heˆ leh cheˇ k'ai leh vaˇ tu k'oˆ ve le naˍ le. Maˇ suh mehˍ le. Awˬ hoꞈ awˬ ha ca shuˍ le naˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shu chaw mawˇ co e htaˇ law k'o, awˬ meh meh piˇ ve kaꞈ, oˇ awˬ mawˬ leh awˬ hk'e caˇ nyi leh awˬ hk'e, hk'e k'ai law k'o hk'e te mehˍ ve law le. A shu htaˇ k'o ngaˬ hui jaꞈ nuˬ ma maˇ k'oˆ mehˍ le, jaꞈ hk'ehˇ nuˬ k'oˆ ve. Chi caˇ nyi k'o yawˇ hk'ehˇ peꞈ awˬ tcuhˉ awˬ peꞈ tcuhˉ cawˬ law le, hk'e te ve pa taw jaꞈ hk'ehˇ nuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ k'oˆ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o a pi cha mvuhˇ buiˇ suhˍ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ le, oˇ ve a awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ a. Hk'e k'o nyi nyi ve chi awˬ hoꞈ a ciˉ ciˉ tawˆ law k'o hk'e hk'a shuˍ kuˬ leh hk'e vaˇ tu chi kaꞈ chiˇ te leh le. Vaˇ tu k'oˆ ve le le yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve a shuˍ daꞈ ve tuˬ taˇ k'awꞈ k'oˆ tcuh laˇ-oˬ le, awˬ leuˉ awˬ le. Chi chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ co e htaˇ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ mvuhˇ miˬ maˇ cawˬ leh, hk'aˬ hk'e te mawˬ k'o oˇ hk'e ve yaˇ awˬ meh meh ve teˇ g'uiˬ kaꞈ oˇ hk'e te meh ve le. Ti mi heh te htaˇ law k'o awˬ hk'e, oˇ hk'e ve a, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ paw kaꞈ le, caˬ hpeuꞈ na hpeuꞈ meh k'ai le, oˇ hk'e ve na hkui le. Mvuhˇ hpeuꞈ paw k'o caˬ hkui na hkui meh ve naˉ le. Le loꞈ la chehˇ awˬ lawn le, awˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Teˇ hk'e sheˍ le, chehˇ peuˬ laˇ. Chehˇ maˇ peuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le, maˇ jaˇ leh. Maˇ te piˇ awˬ teˇ hkui naˉ uˉ te k'ai maˇ laˬ ve le. Hk'e k'o cuˇ feu piˇ haˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e maˇ ca mawˬ puiˉ ve kaˇ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ message hk'aw naˉ uˉ k'awꞈ te laˇ ve le, oˇ hk'e k'o k'awꞈ tawˆ e ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, a yiˇ yuˬ leh awˬ hk'a dehꞈ naˉ uˉ te feu laˇ chehˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ haˉ gaˬ ve yoˬ le, laiˉ haˉ gaˬ ve. Maˇ te le, laiˉ haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve naˉ. Nawˬ bawˬ ve aˬ miˇ haˉ awˬ mawˇ awˬ teˇ ca te toˇ chehˇ leh haˉ k'awꞈ maˇ k'awꞈ la leh a, a nyi shawˉ kaꞈ awˬ teˇ peu eˬ tiˉ caˇ leh awˬ ca k'awꞈ g'awˆ caˇ chehˇ leh awˬ hk'e nawˬ jeh maˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ k'awꞈ gaˬ la ve mehˍ le, chaw tiꞈ tiꞈ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ k'awꞈ gaˬ la ve le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve le, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a geh chehˇ tawˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'a gaˬ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a ga g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e awˬ chawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o, chi hkui nawˬ oˇ ve chehˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ teˇ peuˬ k'oˆ ha, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, dawˇ cawˇ jaˇ le hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, hoꞈ e ma duˬ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, aˉ hk'aw chehˇ a leh COVID aꞈ faˍ ve ceˇ mehˍ le. ใช้ชีวิตตามปกติครับ ceˇ. Yoˬ le, chehˇ puiˉ law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le neˇ hui jaw k'ai g'a ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ laiˉ hk'aˆ hoˆ ve mehˍ le ceˇ kuiˬ, หมู่บ้าน naˉ, hk'aˆ hoˆ ve. A ma te le, a ma te le k'oˆ k'o hk'e COVID loꞈ la kawˆ ve ceˇ le, awˬ baˬ awˬ chaw loꞈ la k'o chi pa taw leh awˬ hk'aˆ kaꞈ hoˆ ve law le. Hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Taˍ yoˬ le, awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ loꞈ ve htaꞈ le teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ htawˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le chehˇ ve htaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ leh hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ le ถ่ายทอดสด te tawˆ chehˇ ve Facebook hpawˇ awˬ lawn k'o le เพจ Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le เพจ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ lawn k'o, ngaˬ hui Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le aˬ teˇ hkui g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve liꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ lawˬ yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Awˬ lawn te lawˬ lehˬ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ coˇ maˇ hpehꞈ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Peuˬ taˇ k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ haˉ teˇ sawˉ teˇ nyi le le kaꞈ le naˍ paw hk'awꞈ geh chehˇ ve lehˬ le, a naˍ Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw จีไฮจีใหม่ le mehˍ hawˉ sawˉ awˬ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Te leh kaꞈ yaꞈ nyi จีใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, จีใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve le. Laiˉ moˍ k'awꞈ tawˆ la law le aˬ teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Te leh kaꞈ le laiˉ g'aˇ na laˇ ve le a loˇ ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ maˇ peuˬ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. รัฐบาล meh 500 บาท k'awꞈ เยียวยา k'oˆ ve ceˇ k'oˆ leh le na loꞈ la ve le. Yoˬ le 500 บาท เยียวยา ve le yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le maˇ heˆ le aˬ teˇ hkui k'awꞈ la leh naꞈ mehˍ le. Hk'e te leh ข่าวดี le daꞈ ve liꞈ sa taˇ naˉ le, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ maˇ suhˍ le, yawˇ hui yawˇ laˇ ve te laˇ ve le. K'oˆ ve le hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ lawn peu te lawˬ taˍ yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le nawˬ a ciˉ k'aoˍ maˍ piˇ heˆ le. Ok le awˬ bon jaˇ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e te leh nyi le awˬ caˉ ve k'oˆ ve, awˬ caˉ hk'e tiˉ k'ai ve le teˇ pawˆ le le. Awˬ maˇ caˉ k'o awˬ meuꞈ la ve awˬ kawˆ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ a cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 40% hk'e ceh cawˬ law mehˍ le. 100 ve aꞈ 40% hk'e k'o a ciˉ yaw la ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 100 ve 40% chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ cawˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน le, เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร hpawˇ lo laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˇ ngaˇ จังหวัด awˬ hk'aw ceh tiˉ laˬ law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e le. Hk'e k'o chi teˇ nyi nyi le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve law mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ la ve mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le chi teˇ nyi nyi le. Yoˬ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ e ve le. Hk'e te leh awˬ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi naˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ lonˉ k'awꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e maˇ tehˆ g'a ve le naˍ. Yaꞈ hk'aˇ sawˉ teˇ nyi kaꞈ sawˉ teˇ nyi leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ peuˬ daꞈ lo le. Yaꞈ nyi leh sawˉ chi hk'e 40 leh 60% hk'e ceh le. Yaꞈ hk'aˇ 15 nyi te leh 19 nyi ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo le, teˇ nyi ve a haꞈ, teˇ nyi ve a ceˇ, tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ le chi 60 leh awˬ hk'e 70% hk'e cawˬ tuˬ law mehˍ le. A ciˉ k'awꞈ cawˬ maˇ la tuˬ ve law le. 15 nyi te leh 19 nyi ve awˬ hk'aw lo le. Teˇ kaꞈ teˇ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ baˬ hpawˇ k'e k'o, mvuhˇ yeˬ hpa maˇ k'oˆ le, cawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka tuˬ le. Te la ciˉ faˍ cawˇ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ haw leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Teˇ kaˬ kaˬ k'oˆ a ve law le. Teˇ kaˬ teˇ ti le. Teˇ ti awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e hk'a caweh maˇ tuˬ ve law le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Te leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui a naˬ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ, liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ 12 nyi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve le, aˬ laˬ hk'e awˬ meunˍ g'aˇ gaˬ te ve le nyiˇ nyi shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le jaˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, aˉ nyi htaˇ le 12 nyi awˬ hk'aw lo naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด 19 pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti le, 10 จังหวัด cawˬ ve le, curfew te ve naˉ le, lockdown ve le, 10 จังหวัด le. Hk'e k'o, จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo curfew te a laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ le a ciˉ lehˬ k'awꞈ yaw la ve law le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 จังหวัด le curfew ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le. Curfew ve k'oˆ ve chi le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 9 naˍ riˍ taˍ leh le, mvuhˇ hteˇ la hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la ceˇ. 10 จังหวัด le nyiˉ ve awˬ ti naˉ le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve le aˉ nyi htaˇ taˍ laˇ ve le. Aˉ meh haˉ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ a ciˉ lehˬ yaw la law le, a teˇ hkui hk'aˬ hk'e ma cawˬ heꞈ ve le, k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. A ciˉ yaw la ve chi taˇ loꞈ e sheˍ le chi ve le chaw ciˉ k'oˆ piˇ a le. 10 จังหวัด ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le chi curfew ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ kaˬ lehˬ กรุงเทพ ve yoˬ le. กรุงเทพ chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ naˉ, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. กรุงเทพ lehˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon a le hk'e te leh hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ heꞈ le naˍ, นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สงขลา le, awˬ hawˉ te tawˍ Htaiˇ miˬ hawˉ te tawˍ law k'o สงขลา ยะลา นราธิวาส leh ปัตตานี le oˇ ve maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e ภาคกลาง le Htaiˇ miˬ awˬ k'awꞈ ji teˇ tawˍ กรุงเทพ te leh awˬ paˇ awˬ hkui ve chehˇ kuiˬ hk'e te leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ te tawˍ hpawˇ yoˬ le. Chi 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo le awˬ ti nyiˉ ve a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui 14 nyi awˉ lawˉ curfew piˇ a ceˇ. A naˬ le pehˉ daꞈ ve chi hkehˇ la law k'o le, k'awꞈ jehˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hkehˇ la k'o le, teˇ hk'aˇ k'awꞈ gu leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le, aˉ nyi htaˇ taˍ ve le hk'e k'o, yaꞈ nyi a naˬ โควิด 19 pehˉ daꞈ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le naˍ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon nawˬ a ciˉ hto piˇ a le. Aˉ nyi taˍ ve awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi nyi ve awˬ chi awˬ hk'e kawˆ jaˇ tuˬ teh jaˇ sheˍ law mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve le. โควิด 19 hpehꞈ leh awˬ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi hk'e, 86,515 g'aˇ cawˬ law le. Hiˉ hpa g'a hpa le. Hiˉ hpa chi ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ k'oˆ ve le. Hiˉ hpa yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ภาษากลาง law k'o 8685 g'aˇ tehꞈ, chi ma tehˆ g'a taˍ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e 8685 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aw lo hk'aw lo laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 12 g'aˇ hk'e te leh htawnˍ yaˇ htawnˍ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 146 g'aˇ. Awˬ leuˉ shaˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le tehˆ g'a ve teˇ yoˬ mehˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o, 350,000 leh awˬ hk'e, 3712 g'aˇ gaˬ law mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ jaˇ ve le, te k'ai te laˬ law k'o, a laˬ awˇ ngaˇ shehˉ kaꞈ k'ai la tuˬ leh naˍ maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ teˇ k'o maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve nyi a laˇ k'o a ciˉ i ve a mawˬ ve aˉ nyi a kehˉ le. A ciˉ yaw la ve yaꞈ nyi awˬ hk'e 56 g'aˇ ceh suh law le. 56 maˇ heˆ le, 56 g'aˇ suh sheˍ ve le, maˇ oˬ ve mehˍ le. Teˇ nyi ceh tiˉ ve le chaw le. Peuˬ la ve awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o chi aꞈ kehˉ maˇ jaˇ leh naˉ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e 2147 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chaw suh ve chi awˬ hk'e, chaw suh ve le. Awˬ nyi ma teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve le. นครปฐม chehˇ a ve ceˇ โควิด pehˉ daꞈ ve le maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nyi ve awˬ ti hpehꞈ ve le. Yaꞈ sheh, พื้นที่สีแดง yoˬ le, yaꞈ sheh นครปฐม le, nawˬ g'aw k'oˆ hteˆ leh awˬ hk'e awˬ paˇ awˬ hkui dawꞈ daꞈ maˇ vuiˇ jaˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e oˇ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ hui lockdown te ve le. 14 nyi lockdown ve. Lockdown ve chi mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ nyi naˍ liꞈ htaˇ hk'aw maˇ g'a tawˆ e naˉ. Mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ liꞈ te mvuhˇ shawˉ 4 naˍ liꞈ hk'a gaˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh k'ai chehˇ k'o yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e maˇ te maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ peuˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui taˇ hkuiˇ awˬ baˬ taˇ tawˆ e k'oˆ a ve kaꞈ ธรรมดา tawˇ hkawˇ ceh yawˇ law k'o yawˇ hui chi awˬ maˇ na law le. Maˇ na yuˬ. Zuhꞈ g'awˬ meuˇ dawˬ hk'aw taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ oˇ hk'e te ceˇ le shu saiˍ taˇ hpaw k'oˆ piˇ kaꞈ saiˍ hk'a leh hpaw leh, hti caˇ hti dawˬ ve te ve pa taw leh awˬ hk'e, chaw naˬ k'awꞈ taˆ la ve maˇ jaˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw leh awˬ hk'e, g'a lockdown ve le. Chi hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ lockdown ve naˉ nyi le. Hk'e k'o chi kaꞈ maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ te a k'o le, chaw suh ve le, kaꞈ maˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chaw naˬ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล hpawˇ kanˉ te chehˇ ve te leh awˬ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ le teˇ geh ji daꞈ leh dawˇ htiˆ taˍ ve kanˉ hk'a hpehꞈ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le g'a faˍ ve yoˬ le teˇ kaˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˬ โควิด 19 k'awꞈ tehˆ g'a ve 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le. A nyi htaˇ tuˉ k'o a ciˉ lehˬ yaw laˇ-oˬ le. A nyi htaˇ le 19 g'aˇ le a nyi htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi awˬ le 30 g'aˇ k'awꞈ gaˬ ve law mehˍ le. Hk'e te leh chi 30 g'aˇ ve chi kaꞈ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ k'o le. Yaꞈ nyi chi awˬ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ tawˆ la kuiˬ 20 kaꞈ hk'e cawˬ ve law le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Teˇ kaꞈ chi awˬ piˍ teˇ moˍ yoˬ le chi le hk'aˬ nawˉ pa le. Hk'aˬ nawˉ pa le a hpuiˇ saˍ kaˇ hpehˇ hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ hiˉ g'a k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. Hkaoˍmonˇ te ve shaiˍ le chi awˬ hk'e hkaoˍmonˇ awˬ meh beuˬ ve le. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hiˉ g'a law mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ hiˉ g'a k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ le maˇ jehˇ heꞈ ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve le. Peuˬ aˉ k'o le chaw สี่แยกสารเด็จ hpawˇ le yehˬ te ve kawˍ saˇ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo naˉ le teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ ti le awˬ moˍ k'awꞈ te pehˉ daꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ ve naˉ le cluster k'oˆ ve naˉ le ตำบลโป่งแยงแม่ริม hpawˇ ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ kaꞈ k'awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le, hkiˬ mehˆ chaw chehˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ le. กรุงเทพ laˬ ve nyiˇ g'aˇ ceˇ, ปทุมธานี hpawˇ laˬ ve awˇ g'aˇ ceˇ, สมุทรปราการ hpawˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw yaꞈ nyi le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve naˉ le, 30 g'aˇ ve. Hk'e te leh a naˬ โควิด hpehꞈ leh le suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve hk'a peu-eˬ 27 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ le กลุ่ม cluster k'oˆ ve naˉ le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve ngaˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ taˆ e ve chi กลุ่ม cluster k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ chi teˇ hkui leh gaˬ la ve liꞈ sa taˇ naˉ le, teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 11 g'aˇ ceˇ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ le teˇ hkui gaˬ la ve, ตำบลโป่งแยง le chi อำเภอแม่ริม le, ตำบลโป่งแยง k'oˆ ve chi nawˇ meh shaˉ taˆ e kuiˬ hpawˇ yoˬ mehˍ le. อำเภอแม่ริม จังหวัด maˇ le naˍ, จังหวัดเชียงใหม่ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi teˇ hkui k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ 11 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chi le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ pehˉ daꞈ maˇ ve le. Yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ kaꞈ law mehˍ le, โรงเรียนบ้านกองแหะ ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a naˉ oˇ kaꞈ, oˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh คลินิก le, หมอนคร ceˇ le. Oˇ kaꞈ kaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh chaw suh kuiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Chaw suh kuiˬ awˬ k'ai a ve naˉ lo kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ suhˉ awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Ceˇ mehˍ chi kaꞈ สี่แยกสารเด็จก่อสร้าง kaꞈ maˇ jehˇ heꞈ le, maˇ jehˇ heꞈ law. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ 12 nyi hoˆ baˬ lo le, teˇ nyi tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui kanˉ maˇ te ca la oˇ ve ก่อสร้าง oˇ ve awˬ hk'aw lo 14 nyi jehˇ ca ceˇ nyi sa taˇ g'a g'aw le ngaˬ kaꞈ. Hk'e k'o chi hk'aˬ kaꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw mawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ le a naˬ โควิด le. Chi awˬ hk'e โรงพยาบาลสะเมิง ceˇ co hk'aw hk'oˆ a sawˉ htaˇ ngaˬ oˇ ve Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ le, oˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ oˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ keu a ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le, oˇ ve โรงพยาบาลสะเมิง le, โรงพยาบาลสะเมิง awˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ geh law mehˍ le. Chi kaꞈ le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e te leh, ceˇ haiˉ hpawˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'e k'ai le naˍ, saˍ ca hkaˇ bon a yaꞈ nyi hk'e k'ai hehˉ le. Ceˇ haiˉ ve chi awˬ hk'e aˉ nyi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ law le. Aˉ nyi 19 g'aˇ nyi teˇ g'aˇ ciˉ yaw la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 18 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 18 g'aˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e อำเภอเมือง le, อำเภอเมือง hk'aw teˇ g'aˇ, แม่สาย kaꞈ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ le. Teˇ pawˆ แม่สาย kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law. Hk'e te leh awˬ hk'e เวียงเชียงรุ้ง teˇ g'aˇ le. Awˬ leuˉ shaˉ law k'o awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu k'awꞈ la ve, ceˇ hehˉ viˉ awˬ loꞈ la ve aꞈ tehˆ g'a ve 15 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve loꞈ la leh yawˇ hui g'a ลงทะเบียน ve oˇ hk'e ve aꞈ te leh awˬ hk'e tehˆ g'a taˍ ve naˉ, 15 g'aˇ. Chaw suh ve cawˬ laˇ. Chaw suh ve maˇ cawˬ law le. Hk'e te ceˇ hehˉ chi hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e chaw suh ve awˬ hk'e 17 g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve chaw naˬ k'oˆ law k'o awˬ hk'e 1000 le, 1177 g'aˇ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e gu g'a ve hk'e 995 g'aˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ sheˍ ve 165 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ htaˇ ngaˬ nawˬ hk'aˬ teˇ maˬ shuˍ laˇ meuˬ ve, oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ maˍ piˇ. Le ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด chehˇ leh awˬ hk'e ceˇ hehˉ lo k'awꞈ la gaˇ ve law k'o le, maˇ heˆ, ceˇ hehˉ awˬ hk'aw chehˇ a ve yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ ca te caˇ leh le mawˬ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti nyi kuiˬ chehˇ a leh โควิด hpehꞈ leh k'awꞈ la gaˇ ve, ceˇ hehˉ awˬ ca haꞈ shaˉ la gaˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a te le. Chi ve awˬ hk'e ceˇ hehˉ chaw naˉ, ceˇ hehˉ awˬ chehˇ leh awˬ hk'e mawˇ awˬ kuˉ hteˇ a sheh ngaˬ hui k'oˆ meuˬ ve naˉ, 10 ca vaꞈ oˇ hk'e kuiˬ ca chehˇ a leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui chi awˬ mvuhˇ hpawˇ chi awˬ hk'e laiˉ g'aˇ naˬ kaꞈ le, naˆ tsuhˇ maˇ g'a gu le. Aˉ hk'aw yawˇ hk'aw chehˇ leh law chehˇ ve, kuˬ hk'aˇ chehˇ ve chi hk'e le te, teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o laꞈ, oˇ aˉ hk'aw ceh kuˬ aˉ awˉ te leh suh ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw oˇ hk'e ve ngaˬ hui ceˇ hehˉ hpawˇ chehˇ a leh awˬ hk'e oˇ hk'e ve awˬ ti teˇ tawˍ chehˇ a law k'o le, nawˬ ceˇ hehˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh ca k'awꞈ haꞈ shaˉ gaˇ la k'o hk'e, naˆ tsuhˇ yehˬ ceˇ hehˉ awˬ caˉ daꞈ la tehꞈ k'oˆ ve law le. สาธารณสุข ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'awꞈ la ceˇ mehˍ le. Ceˇ hehˉ awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve naˉ, oˇ ve k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la ceˇ hk'e te leh, awˬ lawˉ hto laˇ k'o yawˇ awˬ hk'aˇ k'o leh awˬ hk'e ca k'awꞈ suhˍ la cawˇ k'o suhˍ la leh awˬ hk'e maˇ heˆ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te cawˇ k'o te a k'o naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e mvuhˇ awˬ chehˇ a law k'o nawˬ hui naˆ tsuhˇ maˇ g'a gu la ve kaꞈ, ceˇ hehˉ awˬ k'o chi ma ma maˇ maˇ jaˇ leh chehˇ kuiˬ gu kuiˬ cawˬ sheˍ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ kaꞈ cawˬ heˍ le, ceˇ hehˉ awˬ kaꞈ cawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Oˇ hk'e yoˬ ceˇ maiˬ kaꞈ, chi teˇ hkui ve yaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui โควิด hpehꞈ leh awˬ teˇ kaꞈ kaꞈ naˉ ni le mvuhˇ awˬ suh ca chehˇ leh, gu kuiˬ kaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ ceˇ maˇ suh leh nawˬ chehˇ kuiˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh ca k'awꞈ gu la k'oˆ law k'o awˬ hk'e, oˇ ve chi hk'e สาธารณสุขจังหวัด htaꞈ caˉ daꞈ sheˍ. Chi teˇ hkui laiˉ จังหวัด hpaw a ve mehˍ le. Gu maˇ g'a ve k'o k'awꞈ la, gu kuiˬ maˇ cawˬ ve k'o k'awꞈ la k'oˆ leh le, laiˉ จังหวัด kaꞈ yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ tawˇ pa haˉ te leh, kuˇ htiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh โควิด hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ yehˬ ca maˇ g'a naˉ le, aˉ hk'aw chehˇ a leh law chehˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o, สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ caˉ daꞈ k'awꞈ la ceˇ le. Kuˇ htiˇ awˬ ceh tiˉ meh leh ceh teˇ g'aˇ k'o hk'a le, naˆ hk'aw pa htoˇ chehˇ a ve kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ ti nyi ve 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, a naˍ โควิด ceˇ haiˉ ceˇ mehˍ แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ law le yaꞈ nyi le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ha le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui le, yaꞈ nyi kaꞈ liꞈ sa taˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ te k'o, ngaˬ hui paoˇ ve chaw kaꞈ le hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve mehˍ le. Yaꞈ shawˉ htaˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ viˉ ca e naˉ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cheuˬ jaˇ ve le a naˍ hpawˇ, viˉ ca e ve hpawˇ maˇ k'oˆ le naˆ tsuhˇ hpawˇ, viˉ ca e hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le yawˇ hui k'oˆ ve aˬ, naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ ve chi le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve naˉ le. Teˇ yaꞈ ve teˇ g'oꞈ juˆ ve law k'o daꞈ k'oˆ ve hk'e k'oˆ leh le juˆ hpehꞈ aw k'oˆ leh le. Yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ le, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve yoˬ le. Tawˇ pa te k'o Sinovac teˇ g'oꞈ juˆ k'o le, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o AstraZeneca juˆ laˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˆ a ve chi kaꞈ le a naˍ maˇ g'a law ceˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o naˬ heꞈ mehˍ le. A naˍ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma chi le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yaꞈ k'ai ve k'oˆ ma. Nyi le, pa k'ai ve le, peuˬ laˇ ve aˉ nyi kuˇ htiˇ awˬ hk'aw lo le chaw teˇ g'aˇ a naˍ COVID hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pfuhˇ ma nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ le hpehꞈ ve law ceˇ. สายพันธุ์ Alpha kaꞈ hpehꞈ k'o le, Delta kaꞈ hpehꞈ ve law ceˇ. Saˍ ca hkaˇ bon chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le awˬ pfuhˇ ma nyiˇ ceuˬ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a faˍ cawˇ ve le a naˍ COVID awˬ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai ve naˉ le, awˬ ceuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ yaꞈ k'ai la ve oˇ hk'e ve htaꞈ g'a faˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˆ oˬ kaꞈ le, liꞈ sa taˇ g'a kaˇ oˬ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ suhˉ yuˬ ma kaꞈ suh ve le, laiˉ g'aˇ le COVID hpehꞈ leh naˉ le, naˆ tsuhˇ juˇ a leh suh ve maˇ heˆ mehˍ le, COVID hpehꞈ leh suh ve ceˇ. Hk'e k'o le nyiˇ g'oꞈ chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ aw k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hk'e le le Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˆ ve le, AstraZeneca teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ aw k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw awˬ lawn k'o Pfizer naˍ juˆ piˇ a k'oˆ chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui chaw a naˍ le a naˍ pehˉ nga ve teˇ moˍ hpehꞈ ve naˉ le, nyiˇ jaˇ ve le, maꞈ bawˆ daꞈ k'o awˉ lawˉ chehˇ a ve teˇ moˍ hpehꞈ ve naˉ le, naˆ suhˍ hui k'o yawˇ hui awˉ lawˉ heuˆ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui naˍ laˇ k'o le, gu laˇ paˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le oˇ hk'e piˇ a k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve liꞈ sa taˇ le องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ vaccine ceˇ teˇ yaꞈ ve teˇ g'oꞈ juˆ ve chi le kawˆ tuˬ cawˬ, maˇ juˆ hpehꞈ hehˉ mehˍ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve le. A loˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, teˇ nyi teˇ yaꞈ, nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ, shehˆ nyi shehˆ yaꞈ le, yaꞈ shawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ piˍ pa k'ai puiˉ ve mehˍ le. Yaꞈ shawˉ htaˇ k'o shehˆ g'oꞈ juˆ a k'o daꞈ ve ceˇ le, teˇ pawˆ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gaˬ la k'o, shehˆ g'oꞈ juˆ k'o อันตราย kawˆ tuˬ cawˬ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, gaˬ la ve le. Tuˬ naˍ maˇ suhˍ le hk'e k'o hk'e hk'aˬ chi teˇ kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ chi awˬ hk'e awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve g'a g'aꞈ na ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, aˉ nyi htaˇ k'oˆ a ve le, yaꞈ nyi k'oˆ a ve kaꞈ k'awꞈ peu daꞈ ve le. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ a le, yaꞈ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ peu daꞈ ve chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve hk'aˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ ca leh g'a na ve yoˬ le. Nyi le องค์การอนามัยโลก k'oˆ ve le เตือน ceˇ mehˍ le. Chi ve chi องค์การอนามัยโลก k'oˆ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ le, WHO k'oˆ ve naˉ, World Health Organization k'oˆ ve le. Hk'e k'oˆ a ve naˉ le, yawˇ hui เตือน k'oˆ ve, สติ piˇ laˇ ve k'o naˉ ne, nawˬ hui vaccine juˆ ve chi awˬ hk'e taˇ paw juˆ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw yaꞈ shawˉ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e k'oˆ ve awˬ hk'e, paw juˆ a k'oˆ ve k'o, g'uˇ suhˍ teˇ g'oꞈ juˆ ve, Sinovac juˆ lo, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o hk'e AstraZeneca juˆ k'oˆ ve le. Hk'e te leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e taˇ te k'awꞈ k'oˆ ve le. WHO awˬ moˍ chi awˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ hk'e taˇ te ceˇ mehˍ le, oˇ hk'e te law k'o awˬ hk'e kawˆ tuˬ cawˬ k'awꞈ k'oˆ ve le. Hk'aˬ ve teˇ moˍ cawˇ a naˍ maˇ suhˍ mehˍ te leh, te k'ai te laˬ leh le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ tiˉ yoˬ le, chi ngaˬ hui k'oˆ a ve maˇ heˆ mehˍ le. A suhˉ htaˇ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Sinovac juˆ peuˬ leh hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ hawˍ puiˉ law k'o, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o awˬ hk'e, Astra pa juˆ kaꞈ hpehꞈ oˇ hk'e teˇ k'oˆ mawˬ le. A suhˉ htaˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ shehˆ g'oꞈ juˆ maˇ k'oˆ mawˬ heˆ, yaꞈ shawˉ htaˇ ca k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ, liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ yuˬ ve le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, juˆ cawˇ maˇ juˆ cawˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui kaꞈ dawˇ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve saˍ caˬ hkaˇ bon, a shu รัฐบาล le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw เยียวยา k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o le, รัฐบาล เยียวยา laˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve chaw laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ g'a ve ceˇ. Yoˬ le, g'a ve yoˬ le, teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ na le. Teˇ kaˬ le le g'a ve maˇ heˆ le, teˇ kaˬ le le g'a ve maˇ heˆ. Mvuhˇ hpawˇ tuˉ k'o yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ nyi haˉ k'oˆ k'ai peuˬ ve le, awˬ ti nyi ve teˇ chi จังหวัด le. Yaꞈ sheh htaˇ nyi neˇ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ ti nyi ve le, awˬ pa awˬ hkui ngaˇ จังหวัด leh ภาคใต้ awˬ hawˉ te tawˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ te tawˍ ngaˇ จังหวัด Chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˬ ti nyiˉ hpehꞈ leh awˬ hk'e chaw naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ hui kanˉ te kuiˬ g'a hoˆ ve k'oˆ ve, a suhˉ htaˇ kaꞈ taˍ hoˆ ve le. Chi mvuhˇ hoˆ a leh chaw hpawˇ k'awꞈ la ve pa taw leh chaw hpawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Chi mehˍ ceˇ hehˉ kaꞈ teˇ pawˆ a naˬ k'awꞈ maˇ taˆ la ve chi awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e mvuhˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ประกันสังคม cawˬ ve le. Hk'e ประกันสังคม มาตรา 33 leh awˬ hk'e 39 40 le ผู้ประกันตน le. Hk'e k'o chi ve chi ga ve kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e mehˍ le chi จังหวัด ceuˬ g'aw piˇ a heˆ le teˇ chi จังหวัด saˍ ca hk'a bon awˬ bon te leh จังหวัด ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ lo k'o กรุงเทพมหานคร le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส chaw hpaˇ Htaiˇ miˬ hawˉ te taw le, ปัตตานี ยะลา leh สงขลา le. Chi ve teˇ chi จังหวัด ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui chi teˇ hkui ก่อสร้าง te chehˇ ve, ก่อสร้าง te chehˇ ve chaw teˇ moˍ k'o hoˆ baˬ ve mehˍ le. Kanˉ maˇ te caˇ ve chaw chi teˇ moˍ ga ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te ga ve le k'o, teˇ ha pa hk'e ga ve ceˇ le. Teˇ ha pa ceh laˇ. Teˇ ha pa pun le. Hk'aˬ hk'e te piˇ ve le k'oˆ k'o le, ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ 2500 baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Teˇ hkoˇ law k'o le ประกันสังคม hpawˇ ga laˬ ve ceˇ. Chaw teˇ hkoˇ law k'o รัฐบาล ga ve naˉ. Hk'e k'o 5000 baꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh มาตรา 39 le 40 chaw ผู้ประกันตน a shu yawˇ hk'aw yawˇ le suhˍ chehˇ a ve le. Hpu keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ piˇ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ na yaꞈ ve le piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le maˇ heˆ. Ceˇ haiˉ ceˇ maˬ e meh hawˉ sawˉ la hpu la pa hpawˇ g'a ve maˇ heˆ le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve teˇ chi จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw htaꞈ ceh tiˉ ga piˇ ve ceˇ. K'oˆ nga nga law k'o hk'e ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hpawˇ shu maˇ mawˬ laˇ lo teˇ pawˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw maˇ g'a. Teˇ yanˇ law k'o โควิด kaꞈ hk'e taw taw maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a lockdown maˇ g'a curfew naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ awˬ teˇ chi จังหวัด chi le curfew yehˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le maˇ ga piˇ k'o yawˇ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ hpawˇ ve htaꞈ le teˇ ha pa hk'e ga piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ รัฐบาล jiˬ daꞈ leh jiˬ chiˆ teh awˬ leh le piˇ k'ai ve yoˬ ceˇ le. Chi le piˇ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ na g'a awˬ hehˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Teˇ pawˆ lehˬ na g'a awˬ hehˉ le teˇ pawˆ shawˉ k'awꞈ maˇ k'awꞈ na la. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve shu 5000 baꞈ ga ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh le, na luˬ la ve cawˬ maˇ heˆ le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le mvuhˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ le awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬ awˬ k'aw ji teˇ taw, กรุงเทพ hpawˇ, hkawꞈ จังหวัด leh awˬ hk'e ภาคใต้ awˇ จังหวัด law le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'a awˬ ceh tiˉ g'a ve le chi ve le. Mvuhˇ kaꞈ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. Na g'a awˬ hehˉ le teˇ pawˆ lehˬ le teˇ kaˬ le le maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le ga ve awˬ le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ ga ceˇ le. Aˬ miˍ hpuˇ leh iˉ kaˆ, aˬ kaˉ hpuˇ, aˬ kaˉ le. Aˬ miˍ hpuˇ leh aˬ kaˉ hpuˇ ga ve ceˇ. Cawˬ laˇ. Aˬ miˍ hpuˇ leh aˬ kaˉ, iˉ kaˆ hpuˇ le น้ำประปา le. Iˉ kaˆ chi awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ a heh puiˉ hk'aw tcuhˉ laˬ ve oˇ hk'e ve aꞈ ga ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Iˉ kaˆ น้ำประปา k'oˆ ve chaw le รัฐบาล ve iˉ kaˆ yehˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a mehˍ le รัฐบาล iˉ kaˆ ca keu te teˇ shehˉ baˬ hui a k'oˆ laˇ. Kuiˬ tuˬ maˇ dawˇ taw le teˇ shehˉ baˬ gaˬ k'o le ประปาหมู่บ้าน yehˇ ve le ngaˬ hui kaꞈ le. Hk'e k'o le chi ve lehˬ, hk'aˬ teˇ ha pa leh hk'aˬ teˇ ha pa ga ve naˉ k'oˆ piˇ a heˆ. Nyiˇ ha pa hk'e ga laˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa leh shawˉ teˇ ha pa k'oˆ ve law le. Nyiˇ ha pa le, nyiˇ ha pa hk'e ga laˇ ve ceˇ le. Teˇ ha ve aꞈ teˇ chi pun yawˇ laˇ k'oˆ law le chi ve k'oˆ ve, ประปา hpfuhˇ naˉ. 10% le. Tawˇ pa te k'o nawˬ teˇ ha g'a piˇ k'o le k'awˇ chi baꞈ ceh tiˉ g'a piˇ ve naˉ le, teˇ chi baꞈ hk'e ga laˇ ve le. Le yuˬ le cawˬ laˇ. Teˇ chi เปอร์เซ็นต์ oˇ hk'e yoˬ le cawˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ law k'o kaꞈ le, yehˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ hpfuhˇ ceh ceˇ mehˍ le, โรงงาน oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ บริษัท awˬ hk'aw lo ve htaꞈ maˇ ga ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ hpfuhˇ naˉ le. Yehˇ chehˇ ve teˇ ha ใช้ไฟฟรี Ngaˬ hui teˇ ha ngaˇ chi หน่วย awˬ hk'oˆ yehˇ chehˇ ve law k'o, teˇ ha pa ve aꞈ k'awˇ chi หน่วย hk'e ฟรี peꞈ laˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ha pa ve k'awˇ chi หน่วย ceh aˬ miˍ yehˇ ve law k'o le ฟรี g'a ve le. Oˇ ve taˍ naˉ leh kaꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui neˇ hui hk'aˬ ma naˉ yaꞈ sheh shaꞈ chi kaˇ bawˬ, teˇ ha ngaˇ chi หน่วย ve awˬ hk'aw lo k'awˇ chi หน่วย k'awˇ chi หน่วย g'uˇ suhˍ hpawˇ ve yuˬ baˬ laˇ ve naˉ, yuˬ baˬ laˇ ve le. Yuˬ baˬ laˇ k'o hk'e, a ciˉ hkeh la ve naˉ le. Hkawꞈ chi หน่วย, hkawꞈ chi หน่วย hpfuhˇ g'a cawˬ ve. Hk'e k'o maˇ ga laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a le le teˇ hinˉ a laˇ k'o le aˬ miˍ hpfuhˇ lehˬ, a lo chi teˇ ha pa nyi haˉ yehˬ kaꞈ awˬ hiˉ k'ai le mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ Hpehꞈ g'a naˉ le k'o awˬ hk'e fi te laˇ cawˇ ve k'o, yaˇ kaꞈ aˉ hkawꞈ liꞈ hiˇ ve taˇ vaˇ taˇ vaˇ, ve hpaˆ lo hpaw ve le, teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ maˍ hpaw, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ nyiˇ maˍ โทรศัพท์ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hkui g'a yehˇ ve, a lo, internet hpfuhˇ kaꞈ chi teˇ pa teˇ k'o ngaˬ dawˇ k'o laiˉ hpa k'ai heˉ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ laˇ yoˬ. Hk'a caweh hui ve hk'e k'o, ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te dawˇ haˍ chehˇ law k'o, awˬ viˉ nyi laˇ oˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, laiˉ g'aˇ kaꞈ chi hk'e le g'a hkanˍ caˇ chehˇ leh le, yaˇ liꞈ hiˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ le. Hpu shi yuˬ leh ga daꞈ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ hui ga g'a ve lehˬ le, dawˇ hk'aˇ naˉ le, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Hk'e k'o hk'e tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, chi awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi ve teˇ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui leh tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ yehˇ yehˇ te leh awˬ hk'e, nyi ma luˬ tuˬ ve le, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ i tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ la k'o hk'e, a shaꞈ kaꞈ maˇ teꞈ gaˇ gaˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e k'ai hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve le. Chi teˇ hkui le laiˉ g'aˇ law k'o, kanˉ maˇ g'a te le, kanˉ maˇ g'a te k'o e hpu maˇ g'a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ jeˬ cha ve chaw g'a shehˍ aw laˇ. Jeˬ cha ve chaw maˇ shehˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ le k'o เครดิตยูเนียน hk'e law k'o, ngaˬ hui ve เครดิตยูเนียนรวมใจ awˬ moˍ law k'o hk'e, jeˬ shaiˍ maˇ g'a shehˍ law k'o chi nyiˇ tcuhˉ ve k'o พักชำระหนี้ te laˇ ve le. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ce a ve cawˬ ve le. G'a ca caˉ daꞈ e mehˍ le. Awˬ lawn g'a ca te ve le. Hk'e nawˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˍ leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ g'a ca keu piˇ ve le. Oˇ hk'e g'a te ve le. Maˇ heˆ law k'o, shu nawˬ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ piˇ law k'o le เครดิต maˇ daꞈ ve k'oˆ ve naˉ le yoˬ laˇ. เครดิต maˇ daꞈ ve, yonˍ maˇ g'a ve hk'e k'awꞈ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ leh nawˬ hpu teˇ pawˆ ca k'awꞈ chehˇ law k'o kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e maˇ g'a ve. Shu maˇ k'awꞈ piˇ laˇ oˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Leuˉ leh kaꞈ le yuˇ hkanˍ ve nyi ma le maˇ chaweh cawˬ la piˇ le. Maˇ yuˇ hkanˍ law k'o le maˇ hpehꞈ oˬ le chi teˇ hkui lehˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ โควิด chi, nawˬ aꞈ k'o maˇ hpehꞈ tcuh k'oˆ ve maˇ heˆ le, nawˬ a ciˉ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ leh le nawˬ a naˍ โควิด nawˬ geh awˬ maˇ pehˉ laˬ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le geh awˬ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ le a naˍ โควิด chi lehˬ le. Faˍ ve awˬ hk'oˆ awˬ hkiˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, hpu shi ca ve hpawˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ la ve htaꞈ pa taw le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yuˇ hkanˍ ve laˇ awˬ hkawˇ chi hk'e, awˬ yoˬ yuˇ hkanˍ ve k'oˆ law le. Awˬ yoˬ laˇ, awˬ yoˬ yuˇ hkanˍ ve k'oˆ ce, chi na sha ve tawˇ hkawˇ naˉ hk'e te leh awˬ hk'e, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh awˬ hk'e awˬ yoˬ yuˇ hkanˍ ve nyi ma cawˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ le, na sha ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ paˍ hpehꞈ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma ceh i chehˇ law k'o le, ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi leh k'ai ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e, ha lehˬ puiˉ law k'o co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve k'oˆ chi. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ce. Ngaˬ nyi le yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ awˬ maˇ mawˇ e le ngaˬ ha lehˬ puiˉ leh mehˍ laˇ. Nawˬ a shaꞈ maˇ maˇ sheˍ law. Maˇ la ve ne. Hk'e kaꞈ, yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ awˬ kaꞈ le maˇ mawˇ e ve chi ha lehˬ puiˉ leh le, shu aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ leh le. Teˇ maˬ ha lehˬ puiˉ, yuˇ hkanˍ puiˉ ve hk'e k'o, dawˇ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ, taˇ heꞈ, dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ, taˇ heꞈ teˇ g'uiˬ daꞈ law k'o hk'e chaw yaˇ chi awˬ hk'e maˇ mawˇ puiˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui โควิด ceh hpehꞈ ve kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve le. โควิด hpehꞈ ve kaꞈ chaw kaꞈ k'awꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi k'awꞈ maˇ jaˇ ve pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o, kanˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a te caˇ law k'o nyi ma hk'aw kaꞈ, nyi ma kaꞈ i jaˇ le. Oˇ hk'e k'ai chehˇ ve naˉ hk'e k'o hk'e, aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ law k'o ngaˬ kaꞈ a ciˉ te taw k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o, oˇ ve ประชาสัมพันธ์ le awˬ lawn hto tcuh laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o shaꞈ caˬ hkaˇ bon a yaꞈ nyi meh, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ meh, hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ k'oˆ ma Ceˇ maiˍ chi le. Hk'e k'ai le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi le Ceˇ maiˍ chi le hk'e k'ai le chi a cuˉ g'aw maˍ piˇ. Eˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ chaw haˉ paˍ, yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e heh puiˉ hk'aw k'ai leh mehˇ ve k'oˆ la, a nyi htaˇ mehˇ a ve, a nyi htaˇ mehˇ leh hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw moˍ lonˉ te leh hk'e ca k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ toˇ leh hk'e, k'awꞈ mawˬ tehꞈ k'oˆ lo chi yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ heˆ laˬ meh le, a shaꞈ 22 hk'awꞈ gaˬ ve law le. Yaˇ nehˬ chaw haˉ hpehꞈ ve yawˇ chi awˬ hk'e, Chaw haˉ paˍ 22 hk'awꞈ gaˬ-o ceˇ mehˍ. Hehˆ puiˉ hk'aw ดอยสุเทพ hpawˇ k'ai ve k'oˆ law le, อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ Pui awˬ hk'aw lo taˆ e leh awˬ hk'e mehˉ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Aˉ nyi kaꞈ mehˉ leh aˬ miˍ haˉ te haˉ naˉ, hk'e te leh yaꞈ nyi gaˬ leh awˬ hk'e อุทยาน kanˉ te paˍ leh awˬ hk'e กู้ภัย teˇ hpaˍ chaw 100 g'aˇ le, 100 g'aˇ te leh g'aꞈ hpfuhˆ toˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ mawˬ ve awˬ hk'e nyi ma luˬ ve yoˬ le, yawˇ suhˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh suh ve chaw, yawˇ suh ve chaw hk'aˬ hk'e te suh ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, aˉ pui shiˍ awˬ hk'aw lo k'aˇ law ceˇ le. Ngaˬ dawˇ law k'o yawˇ yawˇ mehˉ kuiˬ awˬ nu paˆ hk'e 500 meˆ hk'e ceh ceˇ mehˍ le. Yawˇ oˇ ve haˉ pui shiˍ kaꞈ lehˉ awˬ k'aˇ suh law hk'e k'oˆ law le yawˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ shawˉ pawˍ law k'o le hk'a dehꞈ k'awꞈ cehˬ tuˬ yoˬ le chi kaꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ chaw le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Heh puiˉ heh hk'aw mvuhˬ g'awˆ caˇ ve ceˇ. Caˇ tuˬ le vaˇ tuˬ maˇ heˆ. Caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ tawˆ jaˇ le, vaˇ tuˬ naˉ le heh puiˉ heh hk'aw tawˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ heh puiˉ heh hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'e hpehꞈ la le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'e teˇ maˬ a yeˇ jaˇ ve liˆ jaˇ le. Nyiˇ maˬ paiˍ la ve le. Liˆ jaˇ ve paiˍ la k'oˆ ve paiˍ la k'o hk'e teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ceh tiˉ k'ai la k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw chi ca paˍ teh leh hkui hteh laꞈ hteh leh suhˍ tawˆ jaˇ la k'o suhˍ la ve oˇ ve teˇ maˬ. Hk'e teˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ la heh puiˉ heh hk'aw lo k'ai ve chaw ngaˬ hui ยากันยุง teˇ g'uiˬ le puiˉ caˇ k'aw naˆ chi teˇ g'uiˬ hk'a leh, aˬ ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi puiˉ caˇ k'aw a naˍ, puiˉ caˇ k'aw kaꞈ peh jaˇ hk'e te leh hk'e a naˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve hk'aiˉ paˍ le hk'aiˉ paˍ, puiˉ caˇ k'aw ve a naˍ naˉ, naˍ hpuiˇ a naˍ, aˬ ma naˉ siˆ kaˇ laˇ. Oˇ ve chaw ไวรัสซิก้า k'oˆ ve le, oˇ ve โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve le, chi a k'o tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le, oˇ ve le. Hk'e ve teˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve le. Mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la le, iˉ kaˆ puˍ tsuhˇ veu ve le. Hk'e k'o, heh puiˉ hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ hk'e k'o le, k'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a la ve mehˍ le, heh puiˉ hk'aw mehˆ la ve le. K'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a la ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui k'ai jaw kuiˬ maˇ heˆ law k'o le. Ngaˬ hui k'ai jaw kuiˬ maˇ heˆ law k'o, suhˆ chi awˬ hawˉ k'ai k'o hk'e, hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ g'a faˍ maˇ g'a g'a k'ai la ve le. Oˇ hk'e ve a pa taw leh hk'e ngaˬ hui teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai law k'o hk'e, yaꞈ k'aw teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ g'a maiˉ k'ai ve le, g'a tawˆ kuiˉ a leh, a ma k'awꞈ la htaˇ k'awꞈ la maˇ gaˬ la ve, yaꞈ k'aw ca maˇ mawˬ la ve le. Ngaˬ hui dawˇ ve a, ngaˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ htaˇ awˬ pa maˇ cawˬ ni ngaˬ hkui hehˆ ceh k'awꞈ g'a k'awꞈ la k'awꞈ g'a dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ hkui chi hk'e nawˬ hkui hehˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mehˆ ve le, mvuhˇ yeˬ la k'o le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, heh puiˉ heh hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ le, teˇ g'aˇ tiˉ taˇ k'ai le, awˬ chawˇ ca k'ai le. Hk'e k'o lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ca haiˇ ve le, ca caˇ g'aꞈ caˇ leh awˬ hk'e ca haiˇ ve chi awˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ. A ma te le k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ hkui hpehꞈ ve a pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e tawˇ pa haˉ law k'o le, nawˉ awˬ hk'aw uˉ lawˬ uˉ awˬ miˬ paˆ laˇ ve laˇ le. Miˬ paˆ laˇ law k'o ngaˬ hui awˬ hawˉ zaꞈ law k'o, lawˬ hk'oꞈ taˇ zuhꞈ, lawˬ hk'oꞈ taˇ haˉ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o miˬ paˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui paˆ maˇ paˆ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh iˉ kaˆ chawꞈ maˇ jaˇ leh yawˇ miˬ heˆ ve awˬ hk'aˇ ceh cawˇ law k'o paˆ ce la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ nawˬ ve ประชาสัมพันธ์ tuˬ ve awˬ lawn le, a teˇ hkui awˬ leh meuˇ chi g'a le nawˬ aˉ k'o ประชาสัมพันธ์ piˇ gaˇ ve le ngaˬ hui anˇ htaˇ le ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ zaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ teˇ maˬ gaˬ la ve le. Teˇ g'aˇ gaˬ la ve, teˇ g'aˇ gaˬ la ve ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui โครงการรอดด้วยรัก k'oˆ ve naˉ, รอดด้วยรัก k'oˆ ve chi awˬ hk'e bon hpawˇ bon moˍ hpawˇ ve yoˬ le. Bon moˍ hpawˇ ve kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ kuˉ hteˇ awˬ chehˇ a ve, chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e mvuhˇ hpawˇ law k'o ga ve k'o tawˇ pa leh teˇ g'aˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, naꞈ oˉ te piˇ leh nawˬ oˇ kaꞈ chehˇ ve k'oˆ piˇ law k'o yawˇ laˬ leh ca ga la ve le oˇ hk'e te ve. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ k'oˆ laˇ ve chi, saˍ laꞈ nawˬ ciˇ mehˍ chehˇ ve chi teˇ hkui อำเภอสามมือ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ jehˬ awˬ โทรศัพท์ te laˇ ve law. Suhˉ htaˇ yawˇ อาจารย์ธวัฒน์ เย็นใจ jehˬ โทรศัพท์ te k'ai leh yawˇ teˇ caˉ k'awꞈ te piˇ law le chi awˬ hk'e bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ moˍ le. Hk'e te leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e chaw oˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e tcuh hk'aw lo a sheh teˇ hkui สามมือ k'oˆ ve naˉ, tcuh hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ liˇ mawˇ g'a hawˉ caˇ chehˇ ve law le. Saiˆ uˍ awˬ hk'e teˇ g'uiˬ awˬ kaˍ awˬ liˇ hk'e te leh ca te hawˉ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leuˉ la hpu yehˇ maˇ lawꞈ ve pa taw leh yawˇ oˇ htaˇ hk'aˬ yaꞈ le bawˬ hk'aˬ yaꞈ hk'aˬ yaꞈ ca g'awˆ leh awˬ hk'e hawˇ caˇ ve oˇ hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le pa haˉ g'a hpfuhˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, tcuh hk'aw chi awˬ hk'e, summer kaꞈ COVID hpehꞈ a jaˇ ve law mehˍ le. Hk'aˬ chi ma maˇ tawˆ ve yawˇ ceˇ mehˍ chi awˬ chi ma k'oˆ laˇ. Hk'e leh COVID hpehꞈ jaˇ leh awˬ hk'e, oˇ yawˇ mawˇ ca hawˉ caˇ kuiˬ awˬ tcuh hk'aw le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ COVID hpehꞈ law ceˇ hk'e te sheˉ kuiˬ awˬ tcuh kaꞈ shu hoˆ shiˍ laˇ ve. Hk'e te yawˇ teˇ moˍ mawˇ maˇ g'a hawˉ caˇ-oˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e teˇ nyi le le yaˇ naˬ ve law k'o, yawˇ yaˇ chi awˬ hk'e, yaˇ chi awˬ hk'e hk'a lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve liꞈ hpiˇ ka hpehꞈ ve le. Yaˇ ehˉ yawˇ yaˇ nyi shehˆ g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ g'aˇ 15 hk'awꞈ gaˬ oˇ ve kaꞈ liꞈ hpiˇ ka, uˉ nawˬ nehˆ maˇ biˇ ve hk'e ve naˉ. Oˇ hk'e ve, hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve le. Ngaˬ Facebook hk'aw kaꞈ liꞈ teˇ bvuhꞈ kaꞈ laˇ-oˬ. Hk'e te leh, co hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ g'aˇ 15 hk'awꞈ gaˬ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi 5 hk'awꞈ ceh tiˉ law le. Aˬ ma te chi hk'e hpehꞈ ve chi yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ le. Yawˇ yaˇ ehˉ chi hk'e taˍ paw la leh awˬ hk'e เยื่อหุ้มสมอง oˇ ve hk'a dehꞈ maˇ cawˬ law ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh, chi hk'e te leh awˬ hk'e, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e yaˇ ehˉ chi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi 5 hk'awꞈ ve chi k'awꞈ peˍ kaꞈ g'a htaw ve ceˇ teˇ hkui yawˇ awˬ caˇ maˇ pehꞈ le. Hk'e k'o, nuˇ cuˉ g'uiˬ te leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ te leh feed g'a te le yawˇ ve awˬ caˆ te leh g'a keu piˇ ve naˉ. Hk'e k'o g'awˇ peˍ kaꞈ g'a k'awꞈ htaw pawˍ ve le yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ. Chi hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hkui yawˇ e kaꞈ kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ, awˬ pa kaꞈ le kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ, peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ oˇ awˬ shu jeh kaꞈ hpfuh ca k'awꞈ chiˇ a te k'o, aˬ ma te leh k'o yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hkui teˇ hkui g'a laˬ leh le. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ hk'e hk'a caweh hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve, meuˇ hk'aw chaw hk'aw hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve law le. Yaꞈ shawˉ htaˇ chaw teˇ g'aˇ na laˇ ve awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ laˇ k'oˆ leh maˇ heˆ awˬ le. Yawˇ awˬ hk'e meuˇ hk'aw chaw yoˬ, yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ ve yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ law k'o 2 hk'awꞈ ehˍ tiˉ heˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ awˬ hk'e yaˇ paˍ uiˍ lonˉ ve teˇ g'aˇ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi ve nyi a leh suhˍ tuˬ a leh oˇ htaˇ hk'aˬ yaꞈ g'awˆ leh awˬ hk'e mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ teˇ hk'aw lo k'o hk'e oˇ ve 5 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ suhˉ dawˬ lo zaꞈ ve coˇ kaꞈ chehˇ leh g'a oˇ ve ga oˇ ve naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve naˉ, k'awꞈ peˍ kaꞈ hpiꞈ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e yehˬ k'a chi ve teˇ yehˬ chi awˬ hk'e haꞈ k'aˉ ve awˬ pa taw leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te ga g'a naˍ k'oˆ leh, ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve a yawˇ kaꞈ suhˍ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ Facebook awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve Htaiˇ ve kaꞈ te leh Laˇ huˍ ve kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve le cawˇ maˇ cawˇ teˇ k'o. Hk'e pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ ga piˇ gaˇ law k'o ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hteˇ caˉ daꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ maˇ caˉ daꞈ law k'o yawˇ htaꞈ hteˇ le yawˇ oˇ ve ธนาคาร หมายเลขบัญชี kaꞈ keu a laˇ, yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ piˇ a laˇ le. Nawˬ hui Htaiˇ liꞈ yaw g'aw puiˉ law k'o hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ โทรศัพท์ te k'ai leh yawˇ naꞈ oˇ te daꞈ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ ve awˇ ngaˇ chi baꞈ ga laˇ ga piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, 100 ga piˇ gaˇ kaꞈ te hk'e te leh yawˇ loˍ ve chi awˬ hk'e oˇ hk'e mehˆ law k'o hk'e Pampers teˇ g'uiˬ vuiˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ k'oˆ law le. Yawˇ yaˇ chi hpehꞈ kaꞈ Pampers g'a keu piˇ law, size XL le. Pampers ca yuˬ piˇ law k'o chi hkui yawˇ awˬ pa oˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ pa taw maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ oˇ yawˇ awˬ pa oˇ kaꞈ chehˇ ve, oˇ kaꞈ chehˇ k'o ngaˬ hui oˇ ve ca yuˬ k'oˍ piˇ g'a. Nyi maˬ le hk'e k'o Pampers leh awˬ hk'e yawˇ oˇ ve นม oˇ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ awˬ mui le oˇ yaˇ ehˉ oˇ ve hehˆ dawˬ maˇ puiˉ leh awˬ hk'e dawˬ ve oˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve ciˉ g'a vuiˬ laˇ k'o yawˇ awˬ pon ha lehˬ k'oˆ ve naˉ le. Teˇ hkui le hpu shi maˇ cawˬ law k'o kaꞈ oˇ hk'e ga taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ve, hpu shi cawˬ law k'o hpu shi taˇ laˇ yawˇ hk'aw ca vuiˬ kaꞈ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ ve Facebook awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ share laˇ le nawˬ hui aꞈ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'e haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve yawˇ htaꞈ ga piˇ ga law k'o teˇ maˬ ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ, ngaˬ nyi g'aˇ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ-aw le. เบอร์โทร kaꞈ Facebook awˬ hk'aw bvuhꞈ laˇ ngaˬ nyi g'aˇ ve เบอร์ kaꞈ. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ hteˇ ga piˇ gaˇ dawˇ law k'o yawˇ htaꞈ โทรศัพท์ te piˇ leh yawˇ ve บัญชี หมายเลขบัญชี kaꞈ oˇ kaꞈ keu a laˇ-aw le. Hk'e k'o hk'e yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ oˇ feu piˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Shawˉ htaˇ kaꞈ 200 g'aˇ, 200 baꞈ teˇ g'aˇ oˇ laˇ mawˬ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ teˇ ciˉ ve awˬ yanˇ le, Covid kaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ a k'awꞈ kanˉ maˇ k'awꞈ g'a te caˇ yaˇ kaꞈ, hk'o hpiˆ ka kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hu leh chiˉ nehˉ ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hu leh hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e yuˬ g'a laˇ leh hk'e nawˬ hui aꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a k'ai peuˬ, g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ le. Ga daꞈ g'a ve law k'o ga daꞈ ve law lehˬ le, piˇ ve lehˬ le g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ga piˇ k'o bon g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o le meuˇ hpawˇ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ laˇ ve YouTube hpawˇ ve awˉ lawˉ g'aw piˇ a heꞈ le shaˍ ca hk'a bon le. Maˇ mawˬ mehˆ. A lo yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ chi hpu hpu ve nyi maˇ mawˬ ve le, ngaˬ สายตาสั้น ve le. พรทิพย์ แสนชื่น nyi ma shehˍ a ha fuiˍ a laˇ lawˬ le laꞈ. Nawˬ na hk'a peu-eˬ laˇ. Awˬ hk'e ธงชัย แซ่หยาง k'oˆ leh awˬ hk'e nyi ma shehˍ ha fuiˍ a laˇ ve le. อ้อมใจ Channel kaꞈ, uˉ k'oˍ ehˉ ha te leh ha k'aˉ lawˬ leh ve awˇ shiˍ kaꞈ la le uˉ k'oˍ shiˍ. Hk'e k'o ดาวโฟน k'oˆ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e Baby Young Mawngˉ te ve le laꞈ sheh htaˇ la le hk'e te la le. Hk'e k'o พรทิพย์ แสนชื่น ca nyi ma shiˍ awˇ shiˍ fuiˍ a law mehˍ le, naˆ tawehˇ kaꞈ fuiˍ a law mehˍ le nyi ma shiˍ. Caꞈ heh i na k'o hk'e รอได้ครับ สละป่าสละมาครับ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ hui haˆ maˇ hpaw sheˍ htaˇ yawˇ lawˬ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o Caꞈ heh i na k'o nyi ma shiˍ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ fuiˍ a law mehˍ le. Nyi ma shiˍ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hteˇ mehˍ awˬ ha chi awˬ hk'e ceuˇ ve laꞈ ka awˬ ha awˬ kaˬ lehˉ cawˬ laˇ k'o awˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, ceuˇ ve awˬ hk'e ha k'aˉ puiˉ ve le, oˇ ve lo oˇ ve shiˍ teˇ g'uiˬ taˇ piˇ puiˉ ve oˇ hk'e teˇ moˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ภูมิสิทธิ์ สุวรรณพักโชค k'oˆ ve hk'e แม่ชอบฟัง แม่ฟังตลอดเลยจ้า ce le. Yawˇ e chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ na chehˇ ve ce dawˇ cawˇ ve ce mehˍ le. Vu vi kaꞈ le laꞈ sheh htaˇ leh awˬ ha kaꞈ tuˉ ehˉ tiˍ faˍ law le. Laˇ ta na kaꞈ le, Laˇ ta na chi awˬ hk'e ngaˬ e ve mehˍ le, ngaˬ e kaꞈ na chehˇ law le. YouTube hpawˇ ngaˬ nyi ma ve awˬ meh yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve ngaˬ e ve YouTube te ve le. Laˬ dawˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ ce le. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ e kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e Vu viˇ k'oˆ ve awˬ hk'e g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon, g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ haˉ le kaꞈ na chehˇ ve mehˍ. Aˬ mehˍ haˉ htoꞈ ma, aˬ mehˍ haˉ htaˇ k'o, caˬ hkaˇ bon hk'aw lo k'ai le k'oˆ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ce mehˍ le. Aˬ mehˍ haˉ htaˇ chi awˬ hk'e oˇ awˬ baˬ k'ai chehˇ leh le, hk'e haˆ maˇ k'awꞈ gaˬ la ve pa taw leh awˬ g'awˆ caˇ chehˇ leh maˇ k'awꞈ g'a la le. Hk'e k'o นพดล จูเปาะ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ chehˇ piˇ-oˬ ce mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e นพดล awˬ chawˇ teˇ g'aˇ le le g'a ga g'aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o เราชนะไม่ได้หรือครับ ce le. เราชนะ chi teˇ hkui awˬ hk'e yaꞈ nyi ครม. awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh, jeˬ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Liꞈ sa taˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. เราชนะ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ ครม. teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ce mehˍ le. Awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve, awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ le awˬ hoˉ daꞈ teˇ hpaˍ yawˇ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ loꞈ e ce mehˍ. เราชนะ teˇ maˬ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ hawˉ teˇ maˬ law k'o ยอดสุห้วยขี้เหล็ก หมายบอกว่าวันนี้เหนื่อยมาก ก็เลยมาฟังแก้เหนื่อยครับ ce le. ยอดสุห้วยขี้เหล็ก ve yawˇ hk'e yaꞈ nyi hk'e huiˍ jaˇ leh awˬ hk'e maˇ huiˍ tuˬ pon laˇ awˬ hkawˇ na zaꞈ leh na chehˇ ve ce mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o พิมพ์ชวี kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te g'a lawˬ le. พิมพ์ชวี ปันพิมาน le. Oˇ ve kaꞈ kaꞈ tuˉ hehˉ awˬ ha feu laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ Facebook hpawˇ ve k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le. Yaꞈ sheh teˇ g'aˇ na laˇ ve le awˬ nyi ma teˇ g'aˇ le. Yawˇ k'oˆ lehˬ le ga piˇ gaˇ ve ceˇ yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve aꞈ. Awˬ nyi ma le ha ma naˍ meh hk'aˬ kaꞈ k'ai le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Chaw na teˇ taw le. อยากช่วยค่ะ ขอเลขหมายเลขบัญชีหน่อยค่ะ ceˇ na hk'aw meh ve teˇ g'aˇ le. Teˇ hkui ngaˬ paˍ muꞈ teh laˇ ve le chi teˇ pawˆ teˇ yawˇ ve หมายเลขบัญชี yoˬ le. Chi yawˇ ve หมายเลขบัญชี yoˬ mehˍ le. ทิวาพร จิตร กุล chi ve yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ hteˇ feu piˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ leh ngaˬ nyi a teˇ caˉ te laˇ leh awˬ hk'e, oˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ga laˇ ve k'oˆ piˇ la k'o, oˇ hk'e te taˇ leh awˬ hk'e teˇ caˉ k'awꞈ te k'ai kaꞈ hpehꞈ a le. กสิกร ceˇ mehˍ le yawˇ ve a hteˇ taˇ piˇ tcuhˉ daꞈ hehˉ le nawˬ ca yuˬ teˇ kaꞈ. Maˇ heˆ ngaˬ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve k'oˆ piˇ la k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon g'a ve le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hkui k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ le. K'ai tuˬ maˇ loˍ, k'ai tuˬ maˇ loˍ ngaˬ yawˇ naꞈ oˇ te daꞈ leh awˬ hk'e, yawˇ oˇ ve k'awꞈ te piˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o le chi teˇ hkui caˬ hkaˇ bon ve a feu piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, maˇ heˆ leh chaw yawˇ ve a หมายเลขบัญชี awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ feu piˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Teˇ hkui ngaˬ หมายเลขบัญชี paˍ mawˬ laˇ ve le. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon nawˬ ve kaꞈ feu piˇ a le. Shu teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve หมายเลขบัญชี awˬ hk'aw taˇ keu laˇ leh nawˬ teˇ caˉ Laˇ huˍ ve awˬ meh te leh ca k'awꞈ yuˬ piˇ gaˇ k'o kaꞈ le, hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ g'aˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh le, taˇ piˇ gaˇ ve cawˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ หมายเลขบัญชี paˍ mawˬ laˇ ve chi teˇ maˬ le chaw awˬ shehˍ ma ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ ca hkaˇ bon hpawˇ te leh taˇ piˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ teˇ hkui yawˇ หมายเลขบัญชี paˍ mawˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ a lo, ngaˬ chaw mehˆ suhˍ chi feu feu maˇ mawˬ ve k'o, chi feuˉ e k'o k'awꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. สายตาสั้น k'oˆ ve le, chi feu feu ve a nyi maˇ mawˬ le, chi feuˉ e ve k'o k'awꞈ cehˬ daꞈ ve le. Awˬ viˉ paˍ อนุสรณ์ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ce le. นาศรีพญาอู k'oˆ leh le, ถูกต้องค่ะ k'oˆ a ve hehˉ le, ถูกต้อง le, htawˇ taw le, le chi ve le g'a na k'ai peuˬ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve. A pa caˬ lonˉ k'oˆ leh chehˇ sha chehˇ-oˬ, Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ, San Francisco ve USA ce le. A pa caˬ lonˉ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, a pa caˬ lonˉ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve le, a pa caˬ lonˉ le. Hk'e te leh nawˬ maˇ paˍ mawˬ ve a. Paˍ mawˬ a laˇ le. Nawˬ ve awˬ meh ceh cawˬ mawˬ ve a. Teˇ chaˇ cawˬ mawˬ le. Nawˬ ve awˬ meh ceh cawˬ mawˬ le. Le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ce, caˬ poiˉ caˬ u k'oˆ leh le, le yawˇ kaˇ ve le. Le, nawˬ suhˍ daꞈ ve laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ce, ชายกลาง k'oˆ leh le. Caˬ sehˉ nawˬ k'oˆ leh le, zaꞈ leh na chehˇ ve na mehˍ jaˇ ce le. ดาริกา laꞈ naw peuˬ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. จิดารัตน์ le, nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le chi teˇ hkui le paˍ mawˬ a laˇ oˬ ve le ธนาคารกรุงศรี ce le, หมายเลขบัญชี chi ve awˬ hk'aw lo oˇ keu laˇ leh le, teˇ peuˬ k'awꞈ hto a laˇ le, teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le, nawˬ hui keu a laˇ ve law k'o le. Hk'e k'o teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ, a meh teˇ hkui ngaˬ hui laiˉ g'aˇ taˇ laˇ law k'o, ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ piˇ laˇ ve k'oˆ leh hk'e, teˇ diˬ te leh hk'e yawˇ aꞈ yuˬ piˇ gaˇ ve le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, chehˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ce le, na wa le, na wa le. Lawˉ bon viˉ ehˉ k'oˆ leh teˇ ceuˬ le le hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Caˬ sehˉ nawˬ k'oˆ leh le กินข้าวกับอะไรอร่อยหนอ ce, อร่อยค่ะ le. Ngaˇ kuˬ te caˇ le, yaꞈ puiˉ yawˇ ngaˇ kuˬ caˇ caˍ la mehˍ jaˇ. ยี่หมี่จากเก้า k'oˆ leh le ชอบรายการนี้มากเลยนะ ฟังทุกคืนเลย ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le. หนูเมเม k'oˆ leh le, thanks for good news, may God bless to connect this mission laˇ. Continue this mission. Continue this mission le, le. สวัสดีครับ ce le, caˬ uiˍ caˬ htaw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. ลำบากแค่ไหนก็ต้องทน ce mehˍ le. กินข้าวกับอะไรคะ ce, ngaˇ shaˍ ku le a, jaꞈ hawˉ ma geh iˉ g'uiˬ te dawˬ ve le. A shu teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e, ลำบากแค่ไหนก็ต้องทน ce, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ ce mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. เชฟ Laˇ huˍ shi le, yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ mehˍ, Laˇ huˍ shi paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ le. เชฟ Laˇ huˍ shi, yawˇ kaꞈ le เพจ Facebook hpaw mawˬ le, yawˇ ve kaꞈ g'a ga กดถูกใจ piˇ mehˍ le. รายการนี้ดีมากเลยครับ ce, ขอบคุณค่ะ le. รักคนที่เขารักเราดีกว่า k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le. ขอบคุณที่เอาความรู้มาบอกค่ะ สวยๆ หล่อๆ ce, ขอบคุณค่ะ le. จินนอนอ k'oˆ leh สู้ๆ นะคะทุกคน ce le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ สู้ๆ ce mehˍ, สู้ๆ hk'e te ve hk'e te leh le. Na hk'awnˉ meh ve teˇ g'aˇ le, อยากช่วยค่ะ ขอหมายเลขบัญชี ce le, chi teˇ hkui หมายเลขบัญชี chi teˇ hk'aˇ ปักหมุด te ve le, chi teˇ hk'aˇ keu a laˇ ve yawˇ teˇ pawˆ teˇ hteˇ feu piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi a feu laˇ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ ve teˇ diˬ te leh k'ai gaˇ law k'o kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve kaꞈ te a laˇ le mehˍ le, chi htaˇ na hk'aˬ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ce le. G'uiˬ la hui maˇ de, g'uiˬ la hui maˇ de. แม่อิสตา อยากบริจาคด้วยค่ะ ce, อิสตา awˬ e laˇ. แม่อิสตา ce le, oˇ ve nawˉ hkiˉ chaw le, yawˇ kaꞈ บริจาค gaˇ ve ce. Hk'e k'o hk'e, chi ngaˬ hui aꞈ te laˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ leh, chi ngaˬ hui บัญชี piˇ laˇ ve yawˇ aꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve teˇ diˬ te leh taˇ piˇ gaˇ law k'o hk'e, Ngaˬ ceh ngaˬ venˇbaˆ chehˇ teˇ keu laˇ ngaˬ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e hk'aˬ ma g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ tanˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Na bon caꞈ uiˍ k'oˆ leh le, na buˆ ceˇ le. Na bon caꞈ uiˍ, na bon. Ngaˬ hui aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. G'uiˬ la hui maˇ de. Aˉ ga, aˉ ga g'uiˬ la la g'uiˬ leh. Aˉ ga g'uiˬ leh. Aˉ ga g'uiˬ la te leh. G'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ ceˇ. Maˇ heˆ tehꞈ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ le. Oˇ maˇ k'oˆ leh, hawˉ saˍ bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ ve le. Le, caꞈ riˆ yaˇ daˍ liˍ htawnˍ k'oˆ leh le, nawˬ huiˉ ma aˉ poꞈ daꞈ jaˇ, Laˇ huˍ haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e, daꞈ ve htaꞈ ma daꞈ maˇ heˆ le. Teˇ hk'aˇ suhˍ teˇ maˬ tcuhˉ cheˆ laˇ leh ceh. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hk'aˇ aˉ poꞈ chi awˬ hk'e, aˉ yaˇ hk'a dehꞈ tcuhˉ laˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ไอ้คำ tehꞈ k'oˆ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ, bon yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve le. Awˬ moˍ yaˇ laiˉ hiˉ ha hpaˆ laˇ, cawˬ ve le. นับหนึ่งไปด้วยกัน k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, taˇ gaˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Maˍ le chi awˬ hk'aw lo taˇ laˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ huiˉ ma naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le hk'a shuˍ yoˬ le. Na sawˉ chehˇ sehˇ liꞈ-oˬ k'oˆ leh le, สวัสดีค่ะ อาจารย์สองคนฟังอยู่ทุกคืน พระเจ้าอวยพรค่ะ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Laˇ miˬ paˇ-oˬ ve na k'aw แสนศรี k'oˆ leh, สบายดี ceˇ, สบายดี k'oˆ leh k'o, สวัสดี k'oˆ gaˇ ve le. Saˍ laꞈ paˍ, saˍ laꞈ ma saˍ laꞈ paˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Naˆ cha laˇ, naˆ cha ฟังทุกวันค่ะ ceˇ, naˆ cha le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Ciˇ naw naw k'oˆ leh, ฟังแล้วมีความสุขมากค่ะ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ nyi ma suhˍ le ve na leh awˬ hk'e nyi ma sha leh ha lehˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a k'o ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve. Aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma hk'a leh taˇ leh awˬ hk'e te laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui kaꞈ awˬ bon kaꞈ g'a leh awˬ na kaꞈ na sha leh ha lehˬ chehˇ la k'o lehˬ, leuˉ leh kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ naˉ. Ngaˬ nyi a kaꞈ ha lehˬ ve teˇ pawˆ pawˆ awˬ kanˉ te k'awꞈ la ve, buiˇ nuˬ buiˇ chuˇ te kaꞈ choˬ kaꞈ tawˆ la laˇ k'o hk'e, te leh ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o buiˇ chuˇ buiˇ nuˬ k'ai ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ nyi a chi hk'e te chaw teˇ hk'aˇ tawˆ la k'o k'ehˉ sheˍ te leh ha lehˬ puiˉ jaˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ la k'o, tcuhˍ leh ha tehˬ hk'e yoˬ mehˍ le, geuꞈ daꞈ ve suhˍ kaꞈ pehˇ k'ai ve. Saˍ caˬ hkaˇ bon chi mawˇ la-oˬ leh vaꞈ guˬ te puiˉ jaˇ mehˍ laˇ. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ taˇ k'oˆ maˬ. Vaꞈ guˬ vaꞈ guˬ uiˍ ve le. Chaw mawˇ hpehꞈ laˇ k'o hk'e, yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw leh hk'e nawˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ g'a taꞈ. Vaꞈ teˇ hpehꞈ laˇ ve le. Hk'e teˇ g'aˇ k'o แสงดาว k'oˆ ve le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ bon jaˇ. รักแท้แพ้คนไกล k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ feuˉ laˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. Oˇ, ความคิดเห็น te laˇ ve 1200 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh chehˇ laˇ ve, chehˇ tawˆ laˇ ve kaꞈ 125 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la leh nyi la ve chaw 1300 g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la mawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hinˉ nyiˇ ha laˇ-oˬ. 1300 g'aˇ hpaˆ. Laˬ hk'e 1400 g'aˇ gaˬ la yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pa ve awˬ hk'aw lo teˇ meunˍ g'aˇ gaˬ tuˬ ve yoˬ leh mehˍ le. Yaꞈ shawˉ nyi a nyi ve chi awˬ hk'e 9000 leh 640 g'aˇ. Chi hk'e te gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui dawˇ law ve gaˬ ve teˇ pawˆ k'o peuꞈ shaˉ leh daiˇ te g'a laˇ k'o, peuꞈ shaˉ leh daiˇ te leh awˬ hk'e g'a ve, ga daꞈ tuˬ ve teˇ hk'aˇ tawˆ la ve mehˍ. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ. Hk'e nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e aˉ poꞈ te leh awˬ hk'e hawˇ tuˬ te chehˇ ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ต้นทุน maˇ cawˬ heˍ leh le. Teˇ hkui dawˇ nyi chehˇ sheˍ ve le, dawˇ nyi chehˇ sheˍ ve. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e aˉ poꞈ daꞈ leh awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ veuꞈ a leh ha lehˬ jaˇ. Aˉ poꞈ chi teˇ maˬ veuꞈ a k'o htuˇ ngaˬ nyi g'aˇ dawˇ nawˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ chi nyiˇ teˇ maˬ veuꞈ a law k'o po htuˇ chi nyiˇ g'aˇ dawˇ nawˇ ve, veuꞈ a leh chehˇ sha ve ha lehˬ ve k'o naˉ. Yaꞈ shehˉ teˇ haˉ kaꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ piˇ ve, oˇ nyi haˉ ma nyi haˉ nyi huˉ nehˬ le teˇ g'aˇ g'aˇ g'aw lawˉ ca suh k'o kaꞈ nyi ma haꞈ daꞈ jaˇ hehˉ k'oˆ piˇ ve le. A ma te leh video te keu a ve maˇ co k'awꞈ teꞈ teꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˇ zuhꞈ e heꞈ htaˇ naˉ le teˇ g'aˇ le le a, g'a piˇ laˇ gaˇ ve le chaw yaˇ chaw. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ceh neˉ hui shiˍ ve mehˍ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te piˇ daꞈ le, hk'a dehꞈ haꞈ k'aˉ daꞈ, hk'a dehꞈ ga daꞈ le. Yaꞈ nyi beuꞈ daꞈ leh naꞈ uˉ maˇ te daꞈ leh shawˉ pawˍ le shaˉ maˇ g'awˬ laˇ k'o le, naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ kaꞈ te daꞈ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o, shaˉ g'awˬ puiˉ a htaˇ le, beuꞈ daꞈ kaꞈ le haˆ haˆ na e mehˍ le chi ma ma taˇ beuꞈ daꞈ le, vaꞈ gu kaꞈ hk'e taw taw taˇ te le. Beuꞈ daꞈ k'o hk'e venˇbaˆ hk'a dehꞈ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve, aˬ miˍ teˇ hkui awˬ hpawˇ miˇ a beuꞈ daꞈ jaˇ leh hk'e hk'aw teˇ g'aˇ teˇ paˉ hpfuhˆ leh hk'e hk'aw mawˬ daꞈ mawˬ leh, mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ teˇ paˉ hpfuhˆ leh hk'e hk'aw ceh mawˬ daꞈ law k'o, hk'e hk'aw chi taw maˇ yaw puiˉ leh le. Shawˉ naꞈ bon maˇ daꞈ leh k'o, ngaˬ laiˉ g'aˇ mawˬ jaw ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ shaˍ pa taw shawˉ naꞈ hk'e gaˬ leh mehˇ htawˇ mehˇ htawˇ tuꞈ tuꞈ awˬ caˇ yoˬ, awˬ caˇ yaˇ gaˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve ca nyi leh maˇ tu mawˬ tiˉ dawˇ leh ca htawˇ nyi leh gawˬ co gawˬ pehˆ te tehꞈ law ce mehˍ. Chi hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ ve hk'e k'o, beuꞈ daꞈ ve caˬ mvuhˇ taˇ hteˇ tcuh awˬ hpawˇ miˇ ma chaw le, mvuhˇ taˇ hteˇ tcuh. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ g'aˇ piˇ chi teˇ g'aˇ hk'e k'o le maˇ mawˬ. ช่องนี้น่ารักมากเลยค่ะ ce le, nick nick k'oˆ leh awˬ hk'e, chi ve teˇ ช่อง le, chi awˬ hk'e haꞈ lu diˬ jaˇ ce le. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ a laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ hui leh awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve ba chi hk'awꞈ taˇ keu laˇ ve law k'o awˬ hk'e, a ciˉ hto a laˇ mehˍ le. Aˬ miˍ teˇ hkui shawˉ law k'o, a shu teˇ g'aˇ feu a laˇ ve kaꞈ aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ kaꞈ nawˬ hui a chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ piˇ cawˇ leh le. Hk'e k'o awˬ meh maˇ hto gaˇ awˬ ciˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui a k'awˇ laˇ law k'o awˬ hk'e, aˬ ma te le k'oˆ k'o, a shu teˇ g'aˇ taˇ ve ngaˬ maˇ k'awꞈ shiˍ la ve hkiˉ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ leh nawˬ hui leh yawˇ a teˇ pawˆ teˇ hteˇ taˇ k'ai piˇ gaˇ law k'o, oˇ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ naˉ le, ngaˬ maˬ leh บัญชี teˇ hkui paˍ mawˬ a laˇ ve chi ve yoˬ le. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve บัญชี le, oˇ ve hk'e, oˇ ve a keu a laˇ law k'o ngaˬ teˇ diˬ ehˉ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ a teˇ pawˆ k'awꞈ feu piˇ leh chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ meh te leh awˬ hk'e tanˇ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e, aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e yawˇ yaˇ teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ ve, hk'e teˇ nyi teˇ nyi g'a zuhꞈ leh awˬ hk'e g'a, oˇ ve te chehˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e hk'a cawehˇ hpehꞈ haˍ ve law le. Hk'e k'o, awˬ pa k'o awˬ hk'e oˇ yaˇ g'a zuhꞈ sha ve le, yaˇ ehˉ ngaˇ hk'awehꞈ tiˉ ve pa taw hk'e k'o, peuˬ laˬ htaˇ law k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ yaꞈ g'awˆ leh awˬ hk'e mawˇ ca hawˇ ve k'awꞈ a ciˉ g'a ce le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e oˇ hk'e, oˇ hk'e maˇ k'awꞈ g'a te ve a pa taw leh awˬ hk'e le, nawˬ hui nuˇ cuˉ g'uiˬ le yaˇ yehˉ oˇ hk'e ve, nuˇ cuˉ g'uiˬ chi nuˇ cuˉ g'uiˬ ธรรมดา mehˇ mehˍ le, oˇ ve เด็กพิการ dawˬ tuˬ oˇ hk'e ve, nuˇ cuˉ g'uiˬ oˇ hk'e ve vuiˬ piˇ gaˇ law k'o, oˇ hk'e ve vuiˬ a laˇ kaꞈ ngaˬ shoˍ k'ai piˇ hpehꞈ a le. Hk'e k'o hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Pampers kaꞈ yawˇ oˇ k'oˆ a le chi Facebook hk'aw. Hk'e k'o, oˇ ve awˬ hk'aw te leh awˬ hk'e, g'aꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e, ga daꞈ k'ai le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e, sha htiˇ lonˉ aˬ ma kaꞈ suh laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a g'awˆ baˬ ve cawˬ htaˇ, ngaˬ hui caˇ tuˬ nyiˇ hkehˇ cawˬ law k'o, shu teˇ hkehˇ caˍ piˇ g'a k'o, ngaˬ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e taˇ leuˇ piˇ le. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ k'ai maˇ oˬ le. Hk'e k'o zuhꞈ yaˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, Facebook page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le g'a ga hpawˇ na leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o hk'e, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ g'a nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te leh awˬ hk'oˆ kaꞈ le, กดติดตาม subscribe le, g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le, maˇ g'a te sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le hpawˇ ve Lahu Voice Thailand hpawˇ hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ leh caˬ hkaˇ bon chi hk'e maˇ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ le teˇ g'aˇ le le. Sawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve k'o, teˇ pawˆ